ということで、アイコンの準備がよろしいですか？はい。では、講義を始めたいと思います。よろしいですか？はい。So I'm going to talk about sound moment interaction. A team at YACAM with right now all these people. And the name of the music movement interaction. ですね、私はイルカムで、サウンドミュージックムーブメントインタラクションという、チームの、このように、チームを率いた、もので、たくさんの人が、関わっている。So, some recap. The electric guitar was invented in 20s. まず、歴史的に、話をしますと、20年代に、開発されました。And at the same time, drumming was also invented. Everybody knows the drumming. 同じ、頃に、テレミンが、開発されました。で、皆さんテレミンに関してご存知ですか？ So it was among the first electric instruments playing with movement. Yeah. これは、世界で初めの電子楽器であり、体の、動きによって演奏するものです。And since there have been a lot of new instruments and new ways to play music, brain waves in 65 already with Alvin Lucier, or the hands by Michel Websis or David Rugby in the 80s, a video system, etc., or the Bermus of Atao Tanaka. And lately, I mean, since the beginning of this century, there have been kind of an explosion of new instruments. まず、60年代にアルビン・ルシエという人がですね、脳波を、検知するセンサーを使ってパフォーマンスを始めました。で、その後、いろんな、楽器が開発されたんですが、例えば、デビッド・ロックベルとか、で、その後には、いろんな、今、一番右側に見えるように、いろんな、ものが開発されています。So I'm just going to start to about things we did. It's a bit old, but I think it's interesting to put perspective. The first thing is the idea of capturing the musician movement. When I'm talking about musician playing acoustic instruments. 少し、昔に、話は戻るんですが、身体性ということを、関連した、ことについて音楽に関するものですね。について話をしたいと思います。Already in the 90s, Doug McCover made a iPod cello with sensor attached to the bow, or later Dana Young at MIT with the bow. 90年代にはすでにトマコーバーがハイパーチェロといって、チェロに、センサーをつけられているものを開発しました。で、その後同じ MIT で、ダイアナ・ヤングという人が、今、右側にあるハイパーボーというものを、開発しました。And then, this is from 2003, we made something similar with augmented violin, attaching accelerometers to the bow. 2003年にイルカムでも、バイオリンにいろんなセンサーをつけて、オーギュメントバイオリンというものを開発しました。So this is the signal you get from the accelerometer playing these small phrases. 真ん中で、表されているグラフのようなものは、加速度センサーによる、データの、結果です。And somehow what's interesting is try to make the link between the
different bowing style, different way to use the bow, with the sensor signal and with the sound. 楽器を弾く際にいろんな弓の使い方っていうものによって加速度センサーの反応の仕方が変わってくるんですが、それによってさらに音がどのようになっているかっていうものをここで表しています。So we did, I'm not going to show in detail, but we made a system to analyze the bowing style. 細かい話を抜きますが、これについての、弓の、分析の部分について少し話したいと思います。And then, that's 2005, Florence Bachet created a piece, composed a piece for that, where so we get the data from the bow to the computer with a wireless transmission. Then we get the mic, and then we process the sound based on the movement. フランソワ・バシェっていう、作曲家でですね、バイオリンのための作品を書いたんですが、まず、右側の、弓の、部分に付けられているセンサーが、まず右側のコンピューターに送られて、で、もう一つ、マイクロフォンで増幅された音がコンピューターに行って、その弓の、動き、またはそのセンサーのに認識したデータによって音を変化させるというシステム。So just a small excerpt of the piece. You don't see, but there are a lot of indication of different bowing style that has to be used in the piece, like détaché, martelé, spiccato, and then the system detects different bowing styles, the computer, and then the sound processing depends on the bowing style. 弓の、いろんな、使い方が作曲の中にあるんですが、それを使って、いろんな音を、加工しているという、ものの例です。So the electronics is really controlled to the bow. 弓の動きによって、サウンドが変化します。Okay, I stop here. ここで止めておきます。And then later we made actually a string quartet where every instrument had an augmented bow with one accelerometers and a gyroscope and pressure sensor attached to each bow. So the system is shown here. その後、弦楽四重奏のためにで、オーギュメンティボウっていうんですが、弓に、センサーがついてまして、そのセンサーとは、動きを認識させるものなんですが、加速度センサーとか角度のセンサーとか、プレッシャーセンサーというものを、付けられています。And just to show you then, I'm going to show that again later, but it's a
a system we developed to follow the gesture. Here is the acceleration of each bow, the two violins, viola and cello. In color, it's the recording, and then in black, it's the system that try to match and follow the recording. ジェスチャーフォロワーという、プログラムで、後に詳しくそれをお見せしますが、ちょっとまず聞いてみます。色がついているところがすでに前もって録音されていた身体をセンサーで、身体の動きをセンサーで測定したもので、今はそれを、再生して逆にその部分を、追っかけてる。前もって録画されたものを、認識、追っかけてるという、例です。で、それが、黒い線の部分です。So here you don't hear the electronics, but in the piece, all the electronics were synchronized using this system because then we know exactly where we are in the piece. これで、今現在、どこに弾いてるかっていうのをコンピューターで勝手に認識してくれるものです。So now another collaboration with the same technology with Marie Kimura in New York, but originally from Japan. And then she created her own. She took the sensor, but she put it in the gloves, and that was the first version. And well, I think that was the first version, and that was the second version. So she has the sensor attached in the glove. 木村マリーという、ニューヨーク在住の、バイオリニストであり作曲家の人なんですが、その人が、写真になるように、グローブに、センサーをつけられているというものを、自ら開発しました。So here an example. You see it's very different aesthetically from the previous example. Here you can see that she being bound to movement that's actually when not touching the string. That's the first part of the video. And the second part of the video, she used the gesture to add effects, transforming the sound of the violin. まず最初の部分が、動きによって、音を作ってると。で、もうその後が、バイオリンの動きによって音を加工してる。今これ弾いてませんね、バイオリンにしたら。弾いてるふりをしてるだけ。So the electronic sound is triggered through the drum motion. And here that's adding effect. で今は、弾いてるんだけど、体の動きによって音を加工してるという。Okay, so interesting thing that she's actually made a lot, several pieces with the technology. So she has been using it for a long time. So she was able to really take the technology and create different pieces with it. 木村さんはこれまでに、バイオリンと、テクノロジーを使った作品を多く、作っています。So that was an example where you combine sensor with acoustic instruments. Now I'm going to show you things we've been doing also for a long time, but it's more recent, where we're not using acoustic instruments, and then we just recreate new interfaces and new instruments. これまでは楽器に、センサーを付け足すという方法だったんですが、これは新たに、作られた、新しいインターフェース、または新しい楽器というものです。So here it's in this piece by Georges Apergis. There are accelerometers attached to the hands.
まず、ジョージ・アペルギスという作曲家の作品で、センサーが手に取り付けられています。Then he triggers a sound sample and he triggers sound sample our voices. And he's also speaking at the same time. So he's playing both with his hands and speaking. すでにサンプルされた、声の音を手の動きによって再生するというか、トリガーするというんですけど、始まるきっかけを作っています。Okay. It's actually a Luna Park. This previous piece is very complex because there are 4 performers and it's only him has a sensor. ルナパークでは複雑なものなんですが、センサーに関しては、彼だけが、つけています。Okay. So here it's another. Here that was an installation by Pierre Jodorowsky, and then he using Wiimote. At that time, that was still popular. Remote? Oui, the Wii. Oui. ピエール・ジョドウスキという、アーティストが手にWii って知ってますか？ゲーム用のあれを、持って、パフォーマンスしてます。So this is the Wii mode, and it's more sensor to actually detect the position in the space, and then the position of the hands. So it can trigger and control sounds, granular synthesis, and there were also sound spatialization, depending on the orientation of the hands. Wii リモートに加えてさらに、センサーが付け加えられていて、手の動きによって音を操作するんですが、例えば、グラニュラシンセスとか、音の空間性ですね、マルチスピーカーを使って、操作を、しています。操作しています。So, okay, he's playing, but that was an installation, so everybody could go and actually experiment. So there was no form. It was just like playing with the different settings, the different presets of the installation. または、インスタレーションのように、聴衆が、実際にそのセンサーを使って、操作するというか、パフォーマンスするそういうことも、できます。So after that, we continue to develop interfaces, and then we created this small object with designers, no design,
And these interfaces was called MO for modular musical objects. And it's like a violin. It's based on our experience on the violin, because there are accelerometers inside and gyroscope, and then we send the data wirelessly to the computer. 次は、モジュラミュージックオブジェクトというもので、その、今、左ですね、に、見える黒いものの中にセンサーが入っていて、それを、無線で、送るようになっています。Yeah, so that's what I just said. So there was some LEDs, and then you'll see in the video, you could also connect other sensor. LED がついていて、で、その中にまたセンサーが入っています。So here, it's exactly the same sound that the pairs of before. 今、前に使われた音と同じ、例のものです。So it's all wireless that really depends on the orientation. グラニャーシンセスが、角度によって、変化しています。So here it's when you actually add accessory, it's piezo sensor, then you can really it's detecting then the sound when you touch the table, and then the sound is transformed to wireless synthesis as well. この、モジュラーオブジェクトにさらに、ピエゾセンサーを付け加えることによって、机自体が気になるというか、机の上の、擦る音を、認知することができます。And this case was actually we experimented that with students in a music school to train them to actually make a movement regularly. So they had to exchange with an actual ball. どうやって訳するか。この、音楽学校で試した例なんですが、この、普通の動きによって、操作するっていうのを、学ぶために、ここで作られたものです。So actually, I'm going to show you all these things in the video live, so you will understand better. これはすべて、ビデオで、見ることができます。So maybe I should have now. So here's not the more, but it's a new interfaces we made. So it has this one has no box, just the main sensor with the Wi-Fi connection. 今手にしているのは、さっきの、写真の中で、写真というか映像の中で見せた、もののさらに新しいバージョンのもので、現時点では箱に入ってません。ただ、センサーに直接、無線がつなげられて、コンピューターとつながるように。So has anybody of you already used sensor accelerometer? この中ですでに、加速度センサーを、使った人はいますか？ Anybody else? 他にはいませんか？ Okay, so just to explain, so this is the accelerometers. まず一番左が、加速度センサーです。And then you see it's actually changing based on the orientation. 角度によって、数値が変わっています。And it reacts to the actual motion. This is the gyroscope, and the gyroscope is really the rotation. So if I make it rotate, there is this axis
coming up. ジャイロスコープは、回転させることによって、数値が変わってきます。And this is the magnetometers is really the compass, so it really depends of the orientation in the room. 真ん中の、マグネットセンサーは、コンパスのように、東西南北を、正確に、認識しています。So then we can get, I guess you all know Max. 皆さん、マックスはご存知ですね。Okay. So here from that, I can really trigger different things. And this is basically an average energy level you can get from this sensor. 動きによって、まず、トリガーするっていうことと、一番下の表は、動きに対して、すべての生産を総合した、データの結果というものを表します。So, just to show you, I'm going to start with that. So exactly what you see in the video. So if I put it on a box, and then if I tilt, it's wireless synthesis that is generated through the orientation. So it acts as if there was an object inside rolling. That's why it's called the grain stick, because it's a little bit like the rain stick, where you have rice inside a big cube. But here it's just virtual, so here it's the water. Or here it's kind of other type of. So it's here it's kind of money. As if it was really going to. 一番初めに、木の中に、小さな、ビーズのようなものが入ってて、レインスティックといって、角度を変えることによって音がするものなんですが、それと同じような要領で、センサーの、角度を変えるだけで音をグラニュラシンスで変えていると。で、大きく、振ることによって、音色が変わっています。And here it's what you hear in the video. I measure the average energy of the sensor, and I make a link between the energy of the sensor and the audio energy of the sound sample. And here the sound sample of voice recording. So if I don't move much, I have only the sound sample of low intensity. 動きを平均化して、音の動きのエネルギーが直接音のエネルギーに変化するという例です。Here, everything is triggered for a fixed tempo. Soで、テンポは、勝手に認識するというか、その動きによって勝手に再生する。誰か、試してみますか？So now we can. Pardon, juste, lui, il va utiliser même sur le capteur dans ce projet. Est-ce qu'il y a possibilité qu'on peut acheter? Oui. On peut acheter par volume? I will show you later. Now it's
being sold by a small company in Portugal called Flux. And they are saying it. もしプロジェクターで、自分のプロジェクトで使いたいのであれば、買うことできるそうです。これが商品化されているので、後ほどそれを見せてくれるそうです。I'm going to show you. I can try to record. Okay. まず、音を録音してます。I'm just recording. 今、音を録音してます。And now, can anybody play with it? 今、誰か持ってる人、演奏してみてください。Okay, okay. And all the sounds, okay, okay. Voice and everything has been segmented, analyzed. Okay. Okay. We have a lot of energy. もっと激しく動いて。では、もう一つのものをお見せします。今、誰が持ってますか？ Okay, so we just start, and then that's the one with the board. So we can also detect very well with this sensor when we, each time it's in the air, so I cannot choose the pitch, it's just like the piece, that's the back. So I just go one step after the other. すでに曲は、録音されていて、このような、動きというか衝撃で、次々に、進めているという。And here actually, so it's not linked to the energy. エナジーとは関係してない。Nothing happened. It's really, it's detecting I need to be in the air because where in the air the accelerometers are at 0. So when I go through this state, then when I get it, I catch it, I trigger the sound. 一度空中に上がることによってセンサーの状態が0になって、それでまた、受け取ることによってセンサーが、認識し、センサーというかその音が進んでいるという、プログラムの仕方をしています。And this is a totally different sound. So this time I generate sound during when it's in the air. これはちょっと違う例で、空中に上がることによって音が、進んでいくというものです。誰か試したいですかSo actually there is a random, so it's also granular series. But each time you do something, it's changing the sound sample randomly. So it's kind of create variety. 一度、空中に上がることによって、音が勝手に、ランダムに、混ぜ合わせているというものです。Okay.
So just to show you that, I mean, we can make a lot of different, even with the same movement, you can create a lot of different sound samples. 同じ、動きでも、プログラミングによっていろんなその音も変化させることができる。So I guess really the main idea with this sensor is that it's not to create a new instrument that's complete, but just to have somehow bricks, and then you can combine with other objects or other motion, and then you can create your own instrument. 考えとしては、完成された一つの楽器を作るというよりは、いろんなものを付け足したりとかするものの可能性を、潜んでいる、基本となるものを作るというのを考えです。So you can think like playing techniques, like in acoustic instruments. We just experimented with different ways to use the sensor. We can talk about affordances. I don't know if you know what it is. アフォーダンスということについて、誰かご存知ですか？ Does anybody know what affordance means? アフォーダンスについて誰か知ってますか？ So affordance is in psychology when you see an object. ものを見ることによって、得られる、心理状態についてですが。When you see an object like that, you know the way you want to take it. 見ることによって、それを見ることによって、どのようにそれを、手に取るかということを、すぐ、思いつくことができます。I see a remote control, I know that I'm going to hold it like that, and not like that. リモートコントローラーを、見ること、手にすることによって、どのように、手の持ち方をするかっていうのを、すぐ、人間は思いつくことができる。And then you can also play with metaphors, like the shaker. The first example, it's kind of a metaphor of a shaker, but it's not realistic. It's not reacting exactly like a shaker. It's just an analogy of the type of movement you would do and the type of sound you would get. メタファーって言って、例えば、一番初めに、先ほど、振ることによる音を演奏するということで、シェイカーのようなものを、彷彿させるというようなものですね。So, for example, if you listen to the sound, まず、音を聞いてみると、I'm sure you can imagine motion that goes with it. で、聞くことによって、なんとなくどのような動きを、演奏の際にしているかっていうのを想像することができます。Now, when you see this object, このオブジェクトを見ることによって、I don't know if it's used in Japan or. Oui, pour le cuisine. When you see this object, you can imagine a motion, a gesture that goes with it. Okay? これを、見ることによって、どのような身体の動きをするかっていうのを、想像することができます。So now think about the sound, and you think about this object, and you can imagine how you could actually mix the two. 音を想像することと音をどんな動き、音じゃない、これをどのような動きをするかっていうのを想像して、混ぜることができる。So it's kind of playing with both the guitar and the kitchen object. これ日本語で何て言うんだっけ？この混ぜる機械を、とにかくさっき聞いてもらったように、ギターとか、別の音で混ぜることができます。So we also, for example, created this object, and thinking that when you see this object, there is different way you can manipulate it, and maybe create different type of interaction with it. これの形から、なんとなくどのような動きをするかという想像することができます。So there are actually a small mic and pressure sensor. 後ろに、圧力センサーがついています。And then accelerometer inside. 中に、加速度センサー。So it's all concatenated sensors that react to particular motion of the object. ある特定の動きによって音を選んでいるという。So maybe this I'm going fast because you've seen it already. En fait, plupart des gens n'ont pas vu parce que hier on fait seulement de 2 ou 3. Yeah. Ah, mais comme tu veux. No, but I show I mean, with the demo they were. Okay. So
This is just a game. So that's actually with this idea of putting the sensor inside the board, we made a whole installation, and then we try a lot of different interaction. ボールの中にセンサーが、仕込まれていて、で、その、ボールによってそのいろんな音を、インタラクティブに再生 And then we tried to invent different games. So this game that was actually proposed by a child. It's based on a real game, but this game, all the rules is only through sound. So you're going to probably get it. ゲームを、決めて、で、それによって、どのような音が再生されるかという。The ball explodes, and if you hold it. There is a background sound that's. I hear something a bit more musical. これもっと音楽的なゲーム。The ball reacts to different type of motion. ボールが、いろんな音の変化の仕方をしています。And this is the basketball. これは、バスケットボールです。Well, it's kind of not real because 本当のバスケットボールなんですよ。So all the sounds is exactly what you just experimented. Comes from the. 今、聞いている音は、この、音の動きによって、再生される、作られている。So the sounds react to the motion. So there are actually different level of sound. There are some background sound that doesn't react to the motion. Then there are is that's really based on the sensor. And then also depending on the average activity of the game, there are some rhythmic elements which that the density of this rhythmic element change with the game. So that's create kind of a soundscape reacting to the game. 基本的にバックラになる音があって、その上にさらに、例えばボールの、動きによって特徴的な音を再生したりとか、または、ゲームの流れっていうか、ゲームの、転換の仕方によって、そのリズム的なものも、決定されるというようなものです。So all the soundscape was actually composed by Andrea Cera. アンドレア・チェラっていう、人が、音を、作りました。So that's a quite different example, but I just want to show that what was also done in our team. It's called Dirty, and you will understand quite well. There is a camera inside the box, and that detects the motion of the hand of the children. これは少し異なる例で、箱の中にカメラが、仕込まれていて、で、このような砂の中で手を動かすことによって音を再生するというもの。But it's the same sound synthesis that you hear before. 音の、サウンドシンセスの部分は先ほど聞いたものと、同じです。So this is actually the sensor you just seen. So it's the new one. That's the generation after the modular musical object, and this one is actually sold by this company. 今これお見せしているのは、先ほど手に、取って試してもらったもので、一番初めの、モジュラの、オブジェクトの、新しいバージョンになります。で、今、ここに見せているのが、これが、購入できる購入先、を、今お見せしています。
So if you Google that, you will find it. SL ビットラインを、Vitalino and Wyatt is the name of the device. ビタリーノest nom de société. Vitalino is the name of the society is Flux, but Vitalino is an ensemble of interfaces for physiological measure. RLOT. And the Wyatt is the name of the device. This is the Wyatt. This is the Wyatt. ワイヤーが、この、製品の名前で、ビタリアノが、ビタリアノ製、So Vitalino, you can do EMG, muscle sensing. You can do heartbeat. You can do a lot of different physiological. Now it's like a little. It's like Arduino, but ビタリーノっていうのが、ある意味での、小さなアドリノみたいなもので、いろいろ、体の、動きとかを、認識するセンサーを、主に扱ったもの。So that's another example of what we have been doing with that. これを使って、使った例の、別のものです。So each time we record the sound, and then we analyze the sound, then you can replay the sound through the motion. 音を、録音して、その後、この動きによって、違う、いろんな様々な方法で再生できる。That's another example of a group called JKK. I don't know if you found it. Where he used actually the wires inside gloves. これを使った、別のグループで、JKK というもののグループの名前なんですが、グローブの中に、先ほどお見せしたセンサーが、仕込まれている。And they also use a Kinect. So they combine the Kinect and the sensor. キネクトと、この、センサーを、組み合わせたものです。So they do also a lot of visual. 同時に、多くの、映像も、使ってます。用いてます。So now I want to show you a little bit. So that's all different example, and then I just want to show it's a bit more technical, but the type of things we have been doing to actually recognize some motion. 少し技術的な話になりますが、この身体を、認識させるというシステムについてお話ししたいと思います。So that's what we call interactive machine learning. インタラクティブマシンラーニングと言います。And the idea is that each user can record his own motion, its own gesture. それぞれの、ユーザーが、動きを、記録させることができます。And then the system can take a continuous input and then output continuous parameters. このシステムは、音を入力するとできると同時に、また出力もできます。So, I already showed the gesture follower with the string quartet, but I will just re-explain here. 前に、弦楽四重奏の、例をお見せしましたが、ここでもう一度お見せします。So, if you have something recorded, like these things in red,
録音した、その結果っていうのがその赤い線で、表されています。When you're going to redo the same gesture, it's going to be a bit different. 同じ、身体性でも少し、違ってるんですが、その多少の違いを、このような形で認識させることができます。You want the system to be able to match the recording, which is somehow the weapon. So I'm going to show you an example with Max. じゃあ、Max でこの例を見せてみましょう。So that's something you can use in Max. It's the library we developed called Mubu, which is free through the forum. Mubu という、もので、イルカムのそのフォーラムのページから、無料でダウンロードできます。So, for example, if I learn this gesture,まず、ある動きがあって、これを、たまたまこのような図で、表されたとします。で、それが、その右側の、赤い線で記録された状態が、示されています。So if there is no following system, if I redo the same, they're just not going to be synchronized. 同じ動きをしたとして、ただ、それを、追っかけるというシステムを使わなければ、黒いのが、そのまま表されるんですが、今やっているように、今度、前のと、同期させようとするっていう機能を、オンにしたら、その黒いのが、その前もって録音されたものと、意図的に合わすように、設定される。So, when I do I put follow with the object, then you can see that my gesture, the circles are synchronized to the recording, and then these things tell you where you are in the gesture. これによって、ジェスチャーが、今、前もって録音された So, for example, here it's I'm going to play a gesture on a recording. 今、ジェスチャーを、記録しているという状態です。Okay, so once that's my recording, I recorded the gesture with the music, and 音楽と一緒にジェスチャーを、録音しました。で、これから、再生します。Now I replay slower. 動きを、ゆっくりにしてみます。And then I can synchronize the speed of the sound playing with the speed of my gesture. この、スピードを、このように変化させることができます。So that's done with the object gesture follower. Maybe I'm going to skip this because it's no, maybe not. So you can do the same thing with like a conducting gesture, and then here the student, the orchestra, the virtual orchestra, the recording is controlled through his gesture. 指揮者の動きにも応用することができて、これは、バーチャルのオーケストラが録音されていて、この指揮者の、速度によって、オーケストラも、再生される速度が、変わっています。手に、センサーが、付けられています。And here it's another example where actually it's the video recording that's synchronized to the gesture of the dancer. 前もって録画されていたダンサーのビデオが、このセンサーによって、逆に後を追っかけるという、例です。So the video has been recorded before. ビデオ前もって録画されていて、each time we move, the system choose which video and try to synchronize. いくつかのパターンがすでに断片的に録画されていて、で、体の動きによって、どれに近いかっていうのをコンピューターが勝手に認識して、
で、再生される段階で追っかけているというものです。So that's create a system like a mirror that reacts to the motion, but it's not like a mirror that always do the same thing. It has to really recognize what the dancer is doing. 鏡のように、映っているのではなくて、この動きによって、コンピューターが考えて、どれかっていうのを選んで、さらにその動きによってその後を追っかけるというものです。So it has been used in this piece by Richard Siegel, where you will see the system. It's like it's a little bit like an agent that reacts to what he's doing. リチャード・シーガルという人がやったもので、動きによって、さっき説明したように動きによって、あと追っかけているというものです。It's kind of a dialogue. So the dancer play with the system. だからダンサーが、その映像となんかあたかも、ゲームしているような感じで、パフォーマンスをしています。So you see very specific moment behavior. And then on the same ID, we made an installation. 同じアイディアで、でも、インスタレーションで用いた例です。Where the video of the dancer is also Richard Siegel that gets synchronized to your motion. ビデオで伝えているダンサーが、実際のダンサーと、同期するようになっているシステムです。So you have to do specific motion, and then if you do it, then the video gets synchronized with what you do. ある特定の動きをすると、それによってビデオも、似たような動きに、同期しようと、しています。Show that. So the gesture follower was done some years ago, and then since we have really improved it, and now Jules François, who made a PhD, made a new system called XMM, and it's the same principle, but we just improved the algorithm. So here you're going to see an example where the system is going to record his gesture and actually make some vocalization. The system 先ほどの、ジェスチャーフォロワーがさらに、発展させられた例です。で、声と動きが同時に録音されています。We showed that's the training. 今、コンピューターに学習させている段階です。Recording both the gesture and the voice. 声と動きが、録音されています。And now the system has learned the relationship. And then when you redo the motion, you can control the sound, the voice. でまず、コンピューターが、システムが、声と動きの、関係性も、学習しました。で、それで、ある特定の動きをすることによって、勝手にそれが認識されて再生されるというシステム。And all that is also in this library called Mubu. There are some examples of patches. Move という、マークスの、例というか、その、すでに開発されたもので、これが再生することで。So based on that example I just show you, we made an installation called the imitation game, where you, based on cards, you have to actually make a vocal sound and a gesture. And then you can actually play with your own gesture or some other voice of other people. So it's kind of
you have to imitate what the other has done, and then you can hear the sound is actually, the voice is replayed correctly or not. で、これによってゲームを作って、その、動きと、声の、ものを使ったんですが、ある人がやったものを、別の人が模倣するというような、ゲームです。So it's an example here with this performer. Oops. So here he records the voice and the gesture. 今、声と動きを録音しています。Now he can play with only the gesture. 今、身体の動きだけで声を再生しています。That's another gesture. 別のジェスチャー。Third one with 3つ目のジェスチャー。Okay. So now all this example I've shown you is only one performer. これまで、やってたのは、ただ一人だけの、奏者によるものです。With the exception with the ball, where we started to do kind of collective interaction, and we thought it was actually very interesting to also use all this technology in more collective interaction. これは、一人だけじゃなくて、集団で、インタラクションを、行うというものです。So my colleague, Norbert Schnell, coordinated a project called Cosima, where we actually tried to really develop this idea of collective interaction and social interaction. 同僚の、ノーバート・シュネルっていう人が、このコジマという、プロジェクトを、率いました。And especially since we have a limited number of sensors, the idea was actually you can do a lot of things now with mobile phones because you have sensor inside. 携帯の中に、センサーがすでに含まれていて、それを使って、行うというものです。So the idea is just to reuse our mobile smartphone, but in a totally different way, because it's actually not looking at the screen, and it's really moving with it. 携帯を、通常の使い方ではなくて、その動きによって操作するという方法です。So we're going to do that now, but just それでは to 試 show you してみ that ますが、少しだけ話します。you can think that a group of people could interact in many different ways, and there are different types of interaction you can create. So everybody could just behave independently, or they could be kind of a master, could be a computer or something really that is in relationship with everyone. Or there could be some groups, particular groups, interacting with each other. いろんな、方法が集団でできるんですが、各自バラバラとか、ある中心となるコンピューターが例えば、中心になって行うものとか、または、その集団の中のお互いを、やり取りするような、ものもあります。So now what I'm going try to show you is we're going to try to experiment with our mobile phone. まずは、それではこれから、携帯を使って実際に皆さんと一緒に試してみましょう。So who has an iPhone? iPhone を持っている人は誰がいますか？ Okay. It's also working, most of the case it's also working with Android. Android でも、動きますが、it's just the latency is better with iPhone. iPhone の方が、動き速度というか反応が早いです。So connect with the Wi-Fi Cosima.
まず、小島っていう、This is this guy here. なんだっけ、一番初めの、無線の名前、つまり、例えば僕の iPhone で言えば、いろんな、つなぐのがあって、携帯ワイヤレスって言われるんですけど、その中の、この小島っていうのを、選んでください。And then you open a browser like Chrome or Safari or Firefox should be okay. And you open the web page co.si.ma. で、まず、小島っていうのを、つなぎましたか？で、So if you do that, you should have a page like that. 小島っていうのをつないだら、理想は、サファリか Chrome なんですが、それを、それの、小島というのを、アドレスですね、2番目の。それを、使って、まず、ページを開いていってください。So, you click on the box. Okay. そしたら、これが開けましたか？全員大丈夫？全員大丈夫？そしたら、バースっていうのをクリックしてください。音は、最大限にしてください。Okay. And start to move. そして、Yeah, and then you choose one of these. この中の、どれかを選んでください。With Latin name. そして各自、自分好きなのを選ぶことによって、それぞれが違う、鳥の名前になるはずです。で、再生方法は、振る。Okay, so now you're all a girl. And imagine that you're in the forest and you have to communicate with the other. Okay. So does it work with everyone? When you think about music, are very good at listening, and then they don't really interact. They don't. Okay. And you might find, I mean, who has the same bird as you are? お互いに、聞き合うことによって、誰がどのように、同じ鳥かというのが、なんとなく探るということになると思います。So you can really think as a musical performance as a group. ということで、you have to be careful to silence and. ということで、これを鳥でありながらも、パフォーマンス、音楽を演奏するというのを考えて、やってみましょう。So try not to go to the squarely. Okay, we stop here, and then we try something else. じゃあ、次の、例を試しましょう。So, let's try the drops. まず、the third one. まず一番最初に戻って、この中の、ドロップスっていうのを、選んでください。選んだら、もう一つまた、Welcome to
ドロップするので、またもう一つクリックしてください。So be そ careful. したらこうなります。So to play something, it's going to be played back to someone else. 自分が演奏すると、今度誰かにも、再生されるっていうことになります。So it's very inspired by an app by Brian Eno. And here also you need to not to keep too much. You have only 6 drafts. ここまでの、水滴が、Now, let's try to gradually go back to the silence. じゃあ、徐々にサイレンスに移りましょう。徐々に、フェードアウトしてみましょう。徐々にサイレンス。誰か。誰かしつこいね。Okay. So now I want to show you that actually we can synchronize all the phones. 次の例は、すべての携帯を、同期させる例。So I don't know if you know Piano Phase by Steve White. スティーブ・ライヒのピアノフェーズという作品知ってますか？ Okay, so now you won't do anything. Each phone is going to play one note. この例は、一人一人が、何もしません。ただ、自分の携帯が一音だけ演奏することになる。Connect to piano phase. ピアノフェーズをまずつなぎましょう。クリックしてください。You see, but here is the number of players. 上の小さな数が、何人いるかっていうのを勝手に認識しています。And normally we need 20 for piano phase because there are two piano. I think it's something where you play with both hands. 2つのピアノだから、指が10本ということで、合計20本までの音しかありません。で、これが、やがて徐々に、すべての携帯になります。
Okay, we won't go through the whole piece, but you got the idea. So now, temporarily, every phone was synchronized. And then the next example is actually sound field. じゃあ次の例で、サウンドフィールド、下から2番目のですね、それを、クリックして。Sound field, I want to show you that, so you have a black screen, and then you have to press where you are in the room. Okay, you have to localize. So for example, I'm really here, I'm somewhere here, so I'm going to press, and then you press send. So hold the phone like that, and then this corner up on the right, up on the left, up on the right, either way on the right and either way on the left. 縦にして、で、上の、左がこの部屋の、これか。So here that's everyone who has localized. 自分の位置を空間の中でどこの位置になるかということで、もうfor example, it would be here. 僕の場合は、これが真ん中だから、この、中の真ん中をクリックする。Okay, so 左行ったら僕左クリックするし、右行ったらクリックする。後ろ行ったらこの下にする。というので、空間の中で自分がどこにいるかというので、この場所を選んでいます。And now I'm the master, so I will be able to play just white noise. これで、先生が選んだ場所で、それが、そこに該当する人の携帯が再生されます。で、ここで、今ちょっと見えるかどうかわかんないですけど、選ばれた人が再生される。So there, and I can really create a wave in the room. Okay. So here, that's the group over there. So just to show you that I can actually create many speaker system, and then really work on sound spatialization with just mobile phone like that. これは、20個の、例えば20人いたとしたら、20個のスピーカーがあると同じように空間を、操作する。And now I want to show you some gesture recognition using the mobile phone. And then the second thing's called Como. 次は、携帯が、動きを、認識させるという例を、したいと思います。コル No, let's do that at the last. Como, pardon. Yeah, Como. It's the second one. Como は、上から、2つ目の、例ですね。上から2つ目の例を選んでいます。Okay, so actually, I'm going to restart from the. I'm going to restart from the scratch. Okay, so stop. じゃあちょっとまず止めてください。So just
just reload the page. もう一度、ページを、読み直してください。メタセでこれって。Ne plus cosima. Do you still have Cosima? Les parties. Pardon, je te demande ici. Maybe it's because it's the end. Maybe just stop. Oh, okay. Try again. One more. もう一度試してみてください。ここはつながり。So now the system is empty. Okay, there is no sound. まだ、何も音がない状態です。So I have actually a slightly different screen than you have because I can choose sound. ここで、音を選んで、and I'm going to record some gestures. で、ここで、動きを、記録させます。So the first one, I'm going to choose the position for the silence, like that. まず、この動きで、サイレンスを、So nothing is going to happen. Now I'm going to choose the bubble if I reverse the phone. まず、そして裏返して、で、泡の音を記録します。So now you all have the bubble if you put the phone in reverse. Est-ce qu'il faut choisir le projet? Tokyo. その前にもし選んでなかったら、And silence like that. 一番初めの分の Tokyo というプロジェクトを選んでください。一番初めに。そして次に。So here I see all the people are connected. 同じ動きをすることによって、その今先生が記録した同じ音を再生することができる。今のところ、これをするとサイレンスで、裏返して、And I can mute everyone. 今これ全部音を消した状態です。I'm going to add some click when I do a small motion like that. Okay? で今、小さな動きをすることによって、クリックをする。Hold on, and then I'm going to add the shake. If I do something much with high energy. もっと大きく動くことによってシェイクする、今記録しました。まだ皆さんの携帯はなりません。Okay, so if I do something small, vertically, I should give click to everyone. No, very, very, very small motion. 小さな動きでこうやって振ると、クリックをする。Now, if I do the high, これ大きくすると、 shake. シェイクの線変わる。And here I still have the bubble. 下に引いて、振ると、泡の音。And silence. で、表にすると、horizontally. And I'm going to add a last sound, which is the bow piano. 最後は、ピアノを指で弾く方法を動かします。So now you can all do that. 今、すべての、音を、やりました。Bubble. 泡。
Click. Very small motion. クリックは小さな動きがある。大丈夫です。And then you go. 指を使って。And if you stop moving, the sound should fade. So we can be more expressive. Very small double. Just do that. High intensity, I do that. Go back to 10. Okay, so it's we did the same system. I show you videos where we record a gesture, then you can control sound, and then that's things you can do now with your actually mobile phone, and you can do that collectively. So it's kind of bringing new interesting things. さっき、見せたような動きっていうのを、携帯を使うことによって、複数の人を同時に、演奏することができるようになった例です。We need to stop? Last demo? Oui, oui. Okay. So the last demo, yeah, we do the call loop. じゃあ最後の、デモをしてみましょう。And call loop is the last one you have in your list. この中の一番下のコーループっていうのを選んでください。And I think that it's limited to number of people. これは、数の制限がありますので、人によっては、つながらない場合があります。So, sorry for the one who cannot get, but the first 8. 最初の8人が、今つながっています。And then you have a kind of drum machine. まず、ドラムの音が鳴っていると思います。今、別の人をつなぐことができます。Or maybe something a bit more musical. You can all here. When you put the phone like that, you activate a track. So if you put all like that, there is nothing. こうしたら、表にしたら何もなくて、で反対側にしたら、まずこうやって持ってください。上向き。で横にする。で下向きにする。下向きにすると何もない。で表向きにしてください。So you all have a track you can control with your motion. So you can collectively remix the beat. ということで、複数の人によって音をリミックスするようなものです。So here also you need to listen and try to be musical. So let's back to silence. まずは、サイレンスに戻りましょう。So someone open. 誰か一人表向きにしてください。つながっている人の中の。
下向きにしてください。Someone else open. で、つながった人で別の人で表向きにしてください。Open. で、さっきの人もっと表向きにしてください。So somebody else open. 他の人は表向きにしてください。で、全員表向きにしてください。Everybody close. で、全員 But very progressively open. 徐々に表向きにしてください。 Progressively close. で、表向きしたら徐々に下向きにしてください。Okay. Okay, thank you. はい、じゃあありがとうございます。So, I'm going to stop here. じゃあここで、終えようと思います。And so there are different, it's all written in JavaScript, so I don't know if you, JavaScript ってすべて書かれてます。and there are several apps on the web you can get on this, で、apps を、ここから、ダウンロードすることが either でき here ます。or here. This is the one where you can actually learn the gesture, using the 下の方のやつは、gesture recognition. ジェスチャーを、認識させるものです。And these things are the codes you can actually use to. 他は、コードもダウンロードできます。So thank you for your attention. じゃあ皆さんどうもありがとうございました。これは、関わった人の名前です。Okay, thanks. Okay, thank you. はい。